ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥꯒ ꯃꯥꯄꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒꯕꯔꯅꯔꯁꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯣ ꯇꯧꯒꯗꯧꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ 11 ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ 11ꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔ ꯑꯣꯔ ꯗꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯁꯤꯒꯦ ꯁꯤꯌꯨ ꯆꯪꯒꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯐꯦꯟꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯈꯥꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ NRSC ꯆꯠꯅꯍꯟꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ UMꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯄꯟ ꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯅꯣꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯣꯏꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯗ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯅꯣꯝ ꯊꯧꯅꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯒꯕꯔꯅꯔꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ PR ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ PR ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏ MLA 18ꯁꯦ तसेंना हानदगी होना मेगी तांग अहुमदगी होना लान चंगसिलकपदा मखोइना कातुका कारंगा ngang sakna tawrok thengkhang tawrok sinadi kokiga मखोइगा लौतुनरगा मणिपुर थुगाइना बैजंग सिनबनी हाइदबा ngamoi aduna maram kana hauji ningthau phamnabai matam natte ningsingbio iraicha punama aikoina ngasi mikha pongribase ningthau machim manawgi dori dagi awagi chahi tere khunta khiba amuk british ki makuta akoi thugiba adusu phambunaba dagi ngasina amuk pairiba democracy chatlaba adugumba leiba amani hairiba akoi phamnaiba sing akoi praja miyamna piba khubigi soina election tawraba adugumba mantri mandol mayam duna karigi damakta leiba ki khalaga punsin ba ngamdribano aduna tai leiba ku nungsiba chaba Delhi da yum awang da leiminaruni haiba achau lamda leiruni atopa country da leiruni hana khallaga tawrakpodri tawbirakanu adu natraga no hoi 18 praja ima iben mayam je pulanna hatokpiramo nakhoi Delhi da chake chalo sarkar thugairo aduna hojiki leiba matanja si sarkar thugaibase maram chungcha chade Chief Minister phage phau pharoi to nokoi chap munana punchen minya kan da lan thengnagadongni leiriba icha puna maksu punchel oina lauringai marak tuda nakhoina akhoi mayam sibu dibaire lun chanadana akhoi amaga nungsinadana seliba che nakhoi 18 senbani haidaba ngamoi aduna maram orakanda aikoina UMona thamjariba si Chief Minister pham thadokwa matam chade ningthau oigadoriba mantri oigadoriba Chief Minister oigadoribido numit 10 phaugi manungda akoi praja miyam da so tawgadongni nakhoi 18 haibase thamjarga ai punamukti tension jari